Yate 40 by 40 laga mati ekta te ami khara kuri na ase. Etu moi dikha tu hoise 40 by 40 size la mati bi yate manu khan para lui kena ase koina dikhai ase moi apni khan ke de. To any size apni khan lobole mon ase koile, any budget laga apni khan jodi mati lobole mon ase koile, etu video sabi, moi etia apni khan ke share kuri ase de. Moi etia Ura village te ahi kena ase. To apni khan yate para mati lobole mon ase koile ekdum reasonable rate ase, any size, any budget te pai jabo de. Mati bishi dangor ase, aru yate teak plantation khan bi ase, teak la ghas khan bi ase, kun kinibo, etu khan sob kina manu khan la hoi jabo. To moi etia apni khan ke ekbar jaga dikhai dibo, aru etia first te moi apni khan ke location ekbar janai di ase de. Singrijan par hoi kena aha piche te DJP pungchibo, DJP para olop age ahishe koile tu Ura village. To Ura village la ekdum popular etu market ase de yate. Etu Monday Bazar, cattle market ena koi. To location tu apni khan yate para jabo. Yate para jaise koile board dikhi ase, "Welcome to Ura village." Yate para jai na around 3 minute, 4 minute lobo. Monday Bazar, cattle market par hoi kena aha piche te yate etu thakibo Reverend Public Higher Secondary School. Etu higher secondary school etu bi ase. Mane apni khan jodi family khan ahi na mati kinise koile tu apni khan bacha khan karne schooling karne bi diktar nahobo. Higher secondary school ase de koina etu janai di ase de. Cattle market par kurina piche te school dikhibo. School par kurina ahishe koile yate mill thakibo. Mill laga thik yate right side para location tu gusibo de mati laga. And apni khan etu mati dikha tu, rasta dikha tu, etu already black topping kuribole karne kotha kuri loise de. To by this year black topping banai dibole, aru ekdum deri hoile bi by next year etu black topping banai dibole already kotha kuri loi kena ase ena koise. To ekdum rasta bhal te he apni khan la mati tu thakibo koina etu location dikhai di ase de. Location apni khan sai loise, ekdum prime location te ase, ekdum develop hua jaga te ase. Church ase, rasta khan bi banai dibole ase, kotha hoi jaise, black topping banai dibole ase de. To ekdum black topping para he apni khan location to punchibo. Moi size dikhai dibo, etu piche last te rate koi dibo de. Mati tu tate age side para ase. To etu khan sob sold hoi jaise de. Moi dikhai dise na, yate 40 by 40 bi kini loise. Any size, any like 2 lakh budget te tahan etu mati kinibo parise. Aru yate bi manu para kini loise, yate bi kinise. And etu side te bi kinise. To bishi bhag sob yate mati khan kini loise etu side te de. And apni khan yate para mati kinise hoile, like, ekla nohobo, ekdum neighbors khan lote bhal para thakibo apni khan de. Etu side la mati khan bikabole ase yate, yate bikabole ase de. Any size, any budget la lobole mon ase hoile lobole paribo apni khan. And koi ase na, Monday Bazar, cattle market koi, Monday te hodai khule. And school ase, secondary college khan ase, highway banai dibole ase, rasta banai dibole ase. To etu khan sell kuribole ase de. Etu khan sob sell karne ase. To Ura village market para like around 3-4 minute te apni khan etu location tu punchi jabo de. Koina etu moi apni khan ke mati laga area dikhai di ase. And even yate ghor dikha khan, etu khan bi sob sell karne ase de. Etu ase. And age te apni khan church ekta dikhi ase. Etu church la jubilee bi ahi ase. Aru jaldi yate aru development khan aru bishi hobole ase. To mati khan tu etu khan hoi jabo. Etu bitor side sob te ase. And apni khan mati loise koile tu paratok sapha saphi tu malik khan para bi modot kuri dibo koi etu bi janai di ase de. Mati loa piche te sapha saphi karne tu malik khan para bi modot kuri dibo. To etu teak plantation khan bi, teak ghas khan bi ase, apni khan kinise koile teak ghas bi apni khan laga hoi jabo. Rasta tu 15 feet laga malik para di dibo. Etu bi ekta jaga te nohoi, jaga jaga te tai paratok rasta tu di dibo koise. Rasta karne bi eku chinta nai. Osor te cattle market bazar ase, bazar para 3-4 minute te punchi jabo. Etu black topping banai dibole ase, already kotha kuri loise. Higher secondary la school khan bi yate ase, mill khan ase. And ekdum fast development hoi ase, etu moi apni khan sob ke janai dise. To etia ahibo rate, rate bi ekdum bhal ase, only 130 square feet. Direct owner laga mati ase etu, bich te eku broker khan nathakibo de, direct owner laga mati ase koina janai di ase. Village council laga under te ase mati tu, etu karne apni khan mati kina piche te council laga patta apni khan ke di dibo de, apni khan la naam te banai kena patta tu di dibo koi kena etu janai di ase de. 130 per square feet hobo. Hoile bi etu fix nohoi, malik para paratok aru apni khan mati ahi kena sa piche tu tai aru paratok negotiate kuri dibo koise de. Koa etu bi apni khan ke janai di ase de moi. To ahibi apni khan ahina sai sabi, aru mati tu juli bhal lagibo, kile mane bishi manu ro etia Dizepe aru ura village side te mati bishi manu para kini ase. Etu karne apni khan lage koile tu contact details screen te ulai ase, description box te bi moi rakhi dibo. So that's all with the video. Thank you so much.